Migrasaun aplika sansaun ba sidadaun estranjeiru 90 resin tanba viola vistu. Diretora Jerál Servisu Migrasaun, Superintendente Asistente Adelaide da Rosa hateten, durante operasaun ne'ebé migrasaun halo iha rai-laran, konsege identifika sidadaun estranjeiru 92 sira ne'ebé utiliza vistu turista hodi hala'o atividade servisu iha Timor-Leste. Tuir Adelaide, migrasaun mós aplika ona sansaun sidadaun estranjeiru sira-ne'e hodi selu multa. Dadus violasaun vistu ne'e mak ema na'in 92 ne'e, ita loke prosesu hasoru sira. No tantu, sira ne'e hala'o violasaun vistu ne'e tanba sira utiliza vistu turista i sira tama mai hala'o atividade profisionál ne'e kontra lei migrasaun ne'e. Abandonu voluntáriu mós ita inklui iha ne'e, i tanba sira, ita halo abandonu voluntáriu tanba sira la kumpre tiha ita-ninia pena, pena administrativu husi migrasaun ninian, mas no tantu sira deside katak sira lakohi ona atu hela iha ne'e, i sira sai husi territóriu nasionál, ne'e mak ita fó abandonu voluntáriu ba sira husi. Movimentu tama sai husi territóriu nasionál ne'e barak liu sidadaun Indonézia, segundu Xina, terseiru Austrália. Agora daudaun ita komesa ona aplika sansaun ne'ebé rigór kuandu ita traballadór ninian ne'e mínimu ne'e dolar 200, másimu ne'e 1000. Se mínimu ba iha kompañia ne'e dolar 750, másimu 1050. Durante tinan 2025, hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Juñu, migrasaun rejistu sidadaun sira ne'ebé tama sai Timor-Leste hamutuk 300.000 resin. Husi númeru ne'e, migrasaun deporta ona ema na'in 10 ba sira-nia nasaun, ho razaun evakuasaun médika no mós kazu violénsia doméstika. Aleinde ne'e, imigrasaun mós halo rekuzasaun ba ema estranjeiru 35 ne'ebé mak tama mai Timor-Leste, ho objetivu ne'ebé la klaru no la iha meius hodi sustenta sira-nia moris iha territóriu nasionál Timor-Leste. João Carlos, GMN.